No nii, no nii, tšoukad, plaukad, teeme siis ühe video sellisest mängust nagu Terraria. Näete siis, mis mäng on mind võlunud viimase aja jooksul eriti kohe tugevalt. See mäng, kus saad limasid uudistada. Kujutad see pilti. Aga tegelikult on siis kogu point on selles, et näed, saad kaevata, kuid seda andab lõhkuda, saad maa alla ennast kaevata. Ma juba näen, et siin maa all on ühte väärtuslikku kraami. Näete, vaadake, mis siin on. Copper ore. Minu, kuidas siis öelda, terav silm märkas seda juba kaugelt. Kui sa võtad suuremaid puid, siis saad rohkem tuhvi. Mul on praegu natuke nooli vaja teha, siis ma võtan puid. Nagu te näete, mul on armor seljas, korralik metalline armor. Ja ka mütsikine on peas, et küll me ei hakkaks. Tegelikult see on selle jaoks, et johaidi, et ma seksikam välja näeks. Ei ole. Kas see on vale vastus? See on sellepärast, et ma saaksin vähem surma. Võibolla. Just. Hallo, palun puu. Mine nüüd katki, mul on siin vaja. Nii. Vibu võtta, teeme piu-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 
Nii. Oh, järgmine tainas tuleb. Ma need puutasid ära, siis aitab küll. Siis ma lähen näitan teile, kuidas ma maa alla ennast kaevan. Küll on põnev, kuidas ma ennast maa alla kaevan. Vallera, vallera, kui läbi meedak, siis tulevad zombid välja. Nii. Kuule, lima. Aidab sulle küll. Näete, seal on mingi õhupalli moodi sõiduk. Läheb üles, see muidu ei ole kuu. See on miski muu. Vot nii. Vaatame, näitan teile oma maja. Pip. Kuule, kas sound ei tulegi läbi või peaks tulema? Kas te üldse kuulete või? No. On ju. Noh, tuleb küll sound. Juh, nii pimedaks läks või? Mida perset? Näete, kuulete. Zombi hääled. Uudne, kohutav. Ma siia maha mõned. Oi, üks. Noh, tainastu siia. Ma teen sulle uut ja vana. Vaat nii. Noh. Palju teid siin on? Üks. Hea küll. Tegelikult see mäng on päris julm. Siin on ikka niimoodi, et valesti lähed, siis on võssem. Aga siin on surma saamine on väga lihtne. Ma olen nüüd 3 päeva närvi ajanud ennast selle mänguga nagu täielikult pöördesse. Ma arvan, surnud rohkem kui üheski teises mängus nagu üldse kokku. See on ka põhjus, miks ma juba oskan tulistada. Näete, üks tainas koputab seal vastu ust. Ja üks poinas on siin. Kule, silm. Kus sa siia sisse said? Kule, silm. Nii, lähme laseme oinaksest sisse. Aadil oli 2, 3, aga 4 on... Mis teile mingisugune pidu seal uksed aga?
Te mõtlete küll, et see on nii nõme mängu vajagi kriipsu jõud, et on siuke sõltuvus, et saad aru, see on sõltuvus otseveeni. Nii, teeme mõned nooled, mõel on palju, palju praegu on 92 tavalisi nooli teha terve perse täis ja siis veel special nooli. No siis teeme. Kus on tavalised nooled? Ei! See on ohtlik koll, see on koll, see vaimu koll, see ei ole üldse hea koll, see ei põrka ka tagasi, kui ma tulistan. Ei, ja palun väga! Nii lihtne ongi siin mängus surma saada. Lihtsalt tuleb kuskilt üks mingi vaim, lendab läbi igasuguste lagade, siis loomulikult tehas asja kohe uksest sisse ka. Ja et ma siin surma sain, siis vähemalt ei hüppu üles, ennast, väga hea, hüppa sina ka üles, nii, ruttu riided selga, hibu kätte, tuleb see valle ka veel, ma olen kähku teise asja selga, silveräks, ei, kus mul see, ma olen rüüdi värgid selga, loodame, et ta veel üles korrusel ei tule, kui tuleb, siis on minu ka poosem. Lasin seda võtta. Võtta, siuke asi on olemas. Vaata nüüd. Piu. See lõhub mu seina ära muidugi. Tainas kallis. Uks on jäänud lahti. Nii. Hea küll. Nii, vaata, nii. Kõik potionid jahad peab olema õige koha peal, sest kui ma teeb vale koha peal, siis sa ei leia neid üldse üles, kui sul neid kiiruga vaja peaks minema. Võt nii on lood siin pool jüri jööd. Selle potioni aga siia, selle põneb siia. Oma järjekord täpselt, kus midagi käib. Nii puit läheb number 7. Mine sina siit ära, sind ei ole vaja. Miks mul oli veel midagi see üles? Ei. Nii, meil on nüüd vähem nooli teha. Nooli teha on siin suga pink. Pingi juurde. Päevutame crafting nuppu. Ja meil on üks asi puudu. Ma juba tean, mis meil puudu on. Ma olen seda mängu enne mängi. Meil on puudu. Mitte grey brick, vaid see teine brick on puudu. Stone block. Vot nii. Nüüd see tulee tästä. Nii, kas näin? Me mingi 900 noolt, ütleme niimoodi. Hopsti. Tõrvikuid meid on terve erse täis. Nüüd teeme flaming arrowsid. Oh, kui hea. Tavalised noored võin visata minema. Siin on special chester arrowd, mida me lähema. Ma olen 900 korraliku noolt, mida me võime kasutada. Nägi 1100 damage'it, kui sa kukub, kui ta kukub see otse pähe talle. Piu. See on elu, ma ütleksin. Glow stick. Siin on veel sticky glow stick. Geel. Võime geeli siia pärast kasutama. Nii, tahaks juba, näe veel, kus täht, lähme võtame tähed ära, ai, siin on ukse taga kohe meil spetsialist. Spetsialistile kohe tummanisse. Nii, ja nüüd ma näitan teile, mis tähtedega saab teha. Tähed on olulised asjad. Noh, elus on ka tähedes, et tähed olulised on. Hea küll, ära tulist ära oma nooli kainas. Siin ei ole nii, kas ma sain seda siis lihtsalt teha. Kus ma sain teha? Kas ma tegin kõik oma tavalised noored ära? Ja vist tegin, jah. Muidu tähtedest saab teha neid tähti juurde. Ma ei saa aru,
kus neid teha saab, millises stationis? Kas siin üleval või? Mul tekis nüüd sportlik huvi, ma ka õpin seda mängu alles. Kus ma saan teha siniseid tähti? Kus saab teha siniseid tähti? Iga stationi juures on erinevad tähed. Kus on sinised tähed? Mis te pakute? Kus on sinised tähed? Äkki on ühes kohas. Tavai, ei ole. Kus ta on nooli, ja küll teeme siis pargend noolt juurde, see on ka juba asi. Näemegi, või nad koputavad kogu aeg siin. Kop. Nii, siia lähme. Station on siin. Teeme siin tavalisi nooli juurde. Jaa. Hästi piisemba. Ja nüüd Chester Arrows, selleks on vaja tähte. Ja me tean 40 Chester Arrowsid juurde. Mõtlete, mis on 40, see ei ole midagi. Vat. 40 on päris arvestatav. Siia vasti kohugi. Kujutad see pilti. Võime siia siis. Kõike materjale ei ole vaja, kui kaasas tassida endaga. Mida on alati hea meelest teada. Nii, siin kastis käed meil kõik rilvad ja nooled ja pilgud ja nooled, nooled ja pilgud. Pilgud ja nooled. Nii, ja nüüd ma lubasin, et me lähme kaevama andudele. Nüüd on juba nii igav, et seda arvan, et mõtlete, et saaks endale kuuli pähe kukku olla nüüd siit. See oli äge. Nii, siin on nüüd siis koobas, piime koobas. Näete, kõik. Selle tee olen mina siit kaevanud, saad sa aru, iga jumala kirve täie olen ise vaikselt põmm. Mutku teinud kogu aeg rahulikult on ja Nii, siis õpid liikuma kaevikutest, näete sinu vesi palun väga. Kõik need tõrvikud, kõik need augud. Oi, mitu päeva! Siin on üks oma mingi 15-20 tundi ikka korralikult madistatud. Ja mutku kaevad, kui liiga kõrgelt alla kukud, siis on vossem, siis oled siruli. Ja aga siis ära kukku. Näe, siit me ei olegi kaevanud. Äkki peaks täna siit kaevama, mis te arvate sellest loost. Vaatame, kuhu me siit jõuame. Nüüd võtame number 7 ja ehitame endale siia silla. Selle pärast, et võtame siia, paneme endale tõrviku, me näeksime, mida me kaevame. Ja palun, alustame kaevamistega. Niimoodi kaevad. Ja vaata, siin on nii pime, et tega sa ei tea, mis järgmiseks tuleb. Näiteks siin on stone blocki, olge lahke. Siit saab stone blocki, nii siin tuli mingi auk. Tõrviku. Ja et siin sees mingisuguseid kolle ei olnud. Nii, nüüd on uuesti järgmine. Lähme edasi kaevame. Stone blocki. Ai, me kaevasime oma tõrviku ära. Nii, vaatame edasi, mis siit tuleb. Ja siit võib tulla igast kaevandused. Või need mingid kollide lukad. Siis võib tulla mingisugused siuksed. See on siis fairy, need. Igasugused lendavad tainad on ju ühesõnaga. Siis võib tulla vesi ette, võib tulla mingisugune salaauk. Näe, seal all on. Ma näen juba praegu siit, et siin all on midagi. Näete, siin koha peal on midagi. Aga ma ei tea, mis seal on. Seega, minema ja vaatama. Sest mul oli üks karvane tunne. Või siis oli kiirakas tunne, seda ei tea, et siin on midagi. Hopp! Hmm.
kuidagi on mingi siuke tunne, et nagu siin oleks midagi olnud. Kas mul on õige tunne või on vale tunne, selle saame kohe arst teada. Siis midagi nagu oleks seal. Ja põhimõtt ongi suga kaevamismäng on. Hops. Vahepeal on päris huvitav. Läheb situatsioon, läheb apuks. Siis mõtled endale välja igasuguseid. Ja alati kui tuled kaevama, siis kindlasti veendu, et sul on, näe, seal on vesi. Võistab, saad alt näete. Jah. Aga paneme siia. Ja seal on üks mingisugune elukas. Et sul oleks köis ka, saad köie, et sa saad alati üles minna. Kui nüüd sealt ülevalt keegi tuleks nii-öelda, hakkaks kukuks alla mingi slime või niimoodi, siis on vähimõtteliselt päris suur tõenäosus, et meiega oleks ühel pool. Näete, ja siit saab alla kukkuda. Või kukkuda küll. Pin. Näete, ja ongi palun väga. 5 silverit saime siit. Kui sa tahad kindle peale minna, et keegi sult siit alt vastu ei kukuks. Siis näe, siin üleval on number 7, on meil lauad. Nüüd panna siia. Näed, sa nüüd ei tahtnudki lauda panna. Ei tahagi panna siia lauda, saad sa aru? Mul on nahaal, ma ütlen. Muidu võid panna siis sinna ette. Aga mis need on? Kas tõumblokk? Ma mõtlesin, et äkki midagi muud. Siis ma näitan, et see võib selle vee ära siit kaevata. Näiteks. Ja siis niimoodi. Algul on sul aeglasem pikkaks. Rahulik tõk. Pärast saad kiirema. Tulevikus ma juba olen näinud, et need lähevad päris ulmeks kätte ära, need pikkaksid. Nüüd me kaevata selle elukeni seal veesees ennast, pärast kaevame teisel pool ka ennast. Anname siia vähe tõrviku ka, et me näeksime. Ja kui sa tahad nüüd kindel olla, et keegi sulle siit tagumikku ei sõida, siis ehitad siia põmm. Nüüd ei tule siit keegi läbi enam. Kõige on üks hus, kes sõdab läbi seinte. See tainas võib tulla. Aga, no, miks sa, miks sa ei liigu? Nina eest tuli puruks lõmmata. Näete, siin on mingi kivim. Näete, jah? Selle kivim me tahan ära võtta, kas see on iron või on see platinum või on see silver. Seda me veel ei tea. Aga nüüd, kui me selle ära kaevame siit, siis juhtub niimoodi. Siis hakkab vesi tulema siia. See vesi peab kuhugi ära minema. Ja kui me praegu siia veel auku ei kaeva, siis juhtub nii, et meie kõik need küünlad kustuvad ära. Nii. Ja seda vett on ka seal päris jama aja, kui me võiksime kaevata. Siin on juba kellegi auk. Meie probleem lähenes. Iseenesest. Ja me ei saa siit ülesse, siis me peame tegema siuks asja. Köie. Halo? Kas te palun tahaksite siia köie panna? Ma tänan. Ja nii sa tõitad näiteks köie endale. Siis saad mööda köit ülesse. Nii. Aga meil on vaja nüüd siia auk kaevata. Vesi läheb kõik siia augu sisse ja meie vaatame, mis seal head pakutakse. Vahepeal panen siia vähe selle junni. Nii, hüppame siia peale. Ega see kaevamise süsteem on ka päris juba oma peale. Kohe oleme jõudma see veeni. Siis
Ah, seal on üks see ka veel. Näete, see selline. Näete, ja nüüd siin tuleb olla ettevaatlik. Sest, et võime nägema, mis hetkes see vesi nüüd siit ära valgub. Ma arvan, et nüüd valgub, kui me selle ära võtame. Nägid, jookseb kõik ilusti tühjaks. Saime oma torchi kätte. See vesi valgub siia kõik ilusti ära. Näete, palun. Aga need tainad veel tulla ei saa siia. Siin pole piisavalt auku nende jaoks. Nüüd on. Vah, tehtud. Nüüd me saame aru, mis materjali siin pakutakse meile. Seda on üli vähe, nagu näete. Jah? Silver ore oli see, mis siin pakuti. Siin all on ka midagi võinud. Me oleme enne maalt tead, mis näeme sealt. Meist ma arvan, siit alt läbi. Siit ülesse. Oho. Kaevame ennast siit läbi ja läheme edasi. Põhimõtteliselt ongi kaevamise mäng ainukse vahega, et saad ehitada mingit maju ja värke, siis tuled sulle mingisugud NPC-id, kellegast asju osta ja aga mulle ei ole veel aru saamist, kuidas need NPC-id tulevad või mis moodi nende asjadega on. Nii, ma pean natuke veel siin nippet-näpet vaatama, kuidas ma saan need asjad ära õppida. Igale poole jätad niuksed väiksed need tõrvikud maha, siis pärast on hea tulla. Näed, kuhu tulla. Näed, nüüd on sellel vennal ka vaba maa tulla siia sisse ka. Paneme siia ka tõrviku endale. Ja võtta selle kätte näiteks sellise asja. Hüpata alla. No. Nüüd kukkus alla. Okei. Okay. Kui me alla ei taha minna, me oleme üles näiteks. Seal me pole vist käinud. Kuule, hei. Hei you. Do you want to go? Come. Come baby, come baby, baby, come. Okei, okay, sa ei taha tulla. No mis siis me teeme niimoodi sulle. Jah, muidugi. Õnneks meil on armor seljas. Meil on natuke negi hotch totagi tugevamad. Kui me siit alla läheme, siis seal all on igasuguseid elukaid. Läheme siit niimoodi. Näe küll, see ei tule veel nii pea. Ai, no ikka tuleb nii pea, mis ega siin ei ole mingid nalja, ei ole. Need on kordi kohe, on siin kordi spetsialistid käes väljas. Näe, inglikene tuleb. Joome natukene tervisevedelikku. Nii, inglikene. Stotuga varis, kus me läheme? Nüüd see siin venitab meiega kaasa ennast natukene. Ja siis see ronimine on ka siuke, et valesti ronid, siis on tšauka pauka kohe. Nii, enne ma läksin siit paremale. Kui inglikas ma lähme üldse õiget teed või? Ühe korra see inglikene juhatas mind ühe südameni, mis annab mulle neid elusi siin juurde. Enne mul oli 100, nüüd mul on 140 juba. Oh, näite, mis siin üleval maks te nägite. Ja näete siin, palun. Aira noor, põm põr põm. Ja tuleb ära võtta. Nii, inglikas läheme edasi. Või see, mis iganes su nimi on. Joh, heidi, siin ei näe ju näpuga perse pista. Mitte, et seda pimedas oleks vaja teha. Aga juhuks, kui on vaja hiljem teha, siis oleks, et on hea panna. Nii, oota, kus see tuleb sealt? Ei tule.
mis me teeme, me niimoodi müürime selle taine siia kinni. Nii, me ei pea muretsema teha pärast. Minu ehitatud porno siia. Jällega siit kinni, siit alla ei kukuks igaks juhuks. Siin nii pime on, kes keegi on siit ära võtnud. Oh, näed, ta juhatab meid üles. Kuule, spetsialist, mis seal on? Tule, ma tulen. Juba tõttan kullakene, oota üks sekund. Tahad mind sinna juhatada? Aga ma tulen ka sinna muidu. Niimoodi. Oh, näe, ongi fuck yeah, ütleme selle kohta. Näed, ja võt niimoodi ongi, saad aru. Tuleb mängu singlikene ja hakkab meisterdama. Teeb mine sinna, saad seda. Tuleme siia ühe siukse tee ette, et keegi ei tuleks meid siin aistama. Oleme rahulikud, mis siin on. Muda blokk või? Mida helli? Nüüd praegu te korraks ei näe. Ei. Näete, kes siin oli, jah? See on us. See on üks us. Paha us. Aga me teeme talle kohe uut ja vana. Näed, tuleb seal all, näed, jah? Giant worm on minimi. No tule. See jookseb läbi igasuguste nende. Näe, tuleb. Ei tule, nüüd tuleb. Sai ära. Mängu alguses, see uss tuleb, hääd kuuled, saad aru. Siis on püksid märjad. Nii tahkest kui vedelast. Sest siis sa tunned, kuidas siin tahetakse ära süüa. Naks. Ega sul palju teha ei ole siis. Aga hiljem mängus. Sul on paremad relvad, mitte et ma ütleks, et mul mingid ülihead relvad on. Aga ütleme, et juba hakkab looma. Vaikselt tasapisi. Nii. Mulle meeldib muidugi see, et ehitada endale niukseid platforme igale poole. Vaat meie mängus võiks ka olla, et kui sa oskad oma sellist environmenti, noh siis seda ümbruskonda ära kasutada. Kas see ei sinna poole siis see asi? Kas mul on natuke valesti enda? Lähme siis natuke sinna poole. Ja nüüd ehitasime endale sellise tee siia on ja nüüd keegi ei saa tulla siit ahistama meid on ja me vaikselt niimoodi ülesse poole kogu aeg ja me endale selleks trepi taolise asja siia. Ma juba näen seda südat, ma juba nägin. Vaadake, näe, palun, olla raa. Mõtled, oh, mis on mingi süda, see on mingi süda, mingi oluline asja. Oba, ma näitan teile, kui oluline asja on kohe. Vaadake. Paneme südamekese siia näiteks, kui me saame seda süüa. 8 päeva, näete, nüüd ma näitan teile. 140 elu on ja nüüd vajutame nuppu. Siis vajutame enda peale. Haha, 160. Siin mängus iga 10 on väga olulise tähtsusega. Et siin julmat ära ei lynchitaks. Siin üleval on mingi asi, ma näen seda praegu juba. Pane nüüd siia. Nii.
nägid Heitsi ümber trepi. Ei olegi siin midagi. On. Tasus ära väike trepp. Seda ei ole küll palju. Aga näete. Copper ore. Ja niimoodi. No ma võtsin sulle raskena mängu. Ta on vähe keerulisem teha, on ju. Okei. Saime südame kätte. See on, ütleme niimoodi, päris kõva teema. Nii, lähme siit. Kaevame ennast siit läbi näiteks. Siis võivad vahepeal olla erinevad trapid, et siis on mingisugused sellised kohad, kus saad noolega tagumikku või midagi ilusti või midagi huvitavat. Nii et, aga siin ei ole elu midagi nii vallera. See võib olla siuke allea, et hoiad kahe käega pead kinni ja mõtled, et mille kuradi pärast on nii nõmedat mängu mängin. Aga fuck pooleli ka, et ta ei saa. Päris huvitav. Kuidas saab olla huvitav sitta kaevandada ja natukene ka kive? Vaat, tule proovi järgi, saad teada. Siukest sõltuvust tekib saada uusi asju. Mesi? Komplekt bulldozer. Oo, näe, ma sain mingi achievementi lähti bulldozer. Aga ma olen lihtsalt nii palju kaevanud. Öeldi mulle, et sa oled kaevur, Mati. Kaevad. Nii kaeva linast tatti. Sellepärast ma seda ei laulnud. Näe. Mina juba näen, copper ore, puhas kraam, ole meheks võtta ära ainult. Nii, kuna me sinna ei taha minna, siis me teeme siia pip, palun väga. Vaat see mulle meeldib siin mängus, paned aga mingi väikse sillakese maha endale ja liigud jälle edasi, ei sammukestki tagasi. Tamme teruseiklused, tuleb ette. Mõnel võib olla isegi tuule. See on nagu see. Nii. Crazy raadio laulu. Üks kord tuli mulle küll. Ja mutku klõbistad siin niimoodi. Kui ei viitsi niisama klõbista, võid panna endal mingi video või vaadata filmide eest, aga no tegelikult on siin niimoodi, et see on nagu see Murphy seadus, et või no selline, et kui sa ikkagi, tead, palju siin seda on, kui sa ikka tähelepanelik ei ole, siis on sa riesu päris ruttu kohe tulema. Nii, natame kuhu otsaga, näeb ilusti kaevasime praegu, saime siia silla jätta endale. Kas tegelikult alla poole kaevamine, kaevan lõpuni ühe kohani seal ära, kus ma eile pooleli jäin. Siis peaks hakkama alla poole kaevama, vaatama mis seal on. Siis on siin mängus mingid minibossid ja bossid ja kui need ära tapad, sa oled paremad materjale mängust saama ja... Ja natuke seda on tagant, et panema väikse tõrviku maha muidu. Näed, siin on ka mingi materjal. Seda on ainult üks, seda me ei viitsi võtma minna. Näed, kus me oleme kaevanud jälle sellise kõrvamise. Põhimõtteliselt ma olen professionaalne kaevu. Siis minna palga tööle juba siukse. Päris hea plekki saaks, kui nii kähku oskaks kaevata. Ja veel kaevad niimoodi, et sul, et kõik materjalid mahuvad taskusse ära ja midagi ei pea käruga välja vedama, et tuled taskutest tõstad välja, saad aru. See kaevur oleks nii palju väärt, et joh, ei tii, ise ka ei kujutaks ette, kus plekki tuleb. No nii.
tere tulemast edasi. Näe, siia ma olen teinud juba endale väikse blokki ette. Siin tainad läbi ei tuleks, on ju. Näed. Siin ma olen olnud kunagi. Siia olen ka pannud väikse blokki ette. Võime seda kõike korrata igaks juhuks. Et siin keegi ei tuleks möllama meil selja tagant. Ja nüüd võiks kaevata natuke edasi. Ja siis natuke alla poole. Siin ma sain millegi pärast kunagi ennalt surma või siin ma lõpetsin mängu äkki või. Siis on hästi oluline see veel teada, et kui tahad mängu lõpetada. Näe, tuleb siin ja slime on ja vaata. Ta tahaks minu juurde tulla, aga võt, siin on üks selline huvitav asi. Nii, ja vaata nüüd. Finito. Näete, siin on kivi. See kivi võib olla... Stone block, I don't know. Aha. Vahel siuksed kivid võivad olla ka mingid trapid. Siis mingid lõksud lähed sinna ja kivi paneb. Lügame see kord jooga sinust läbi. Lihtsalt nagu tere tulemast. Kaevurite maailma. Nüüd nii. Nagu me kaevame täiesti... Oh, näete, siin tuleb. Me kaevame kuskilt läbi ennast kohe. Ja seal all on vesi. Näete, siit saab ka veel läbi kaevata, näete, jah. Kaevasime selle vee endale eest ära. Mõtlesin, see kukub pähe. Täitsa perses. Rõupi saime siit. Milline rõup? Niimoodi lähedki, kuni leiad mõne maa-aluse mingisuguse. Aga ma ju ei näe, mis siin nüüd ees toimub. Siin võib olla igasuguseid taineid. Stone block. Nägid, block küppas või tegi midagi. Teate, mis see on, ma pole kunagi seda kaevanud, aga ma võin, oi, võt, siin tulevad huvitav tähed. Ma ühest videost nägin. Siin peaks olema nüüd vääris kivimid. Sapphire. Safiiri kaevandanud minu arust ennem veel siin mängus. No näed, kaevandad ja saad safiiri. Kas ei ole mitte vahva lugu? Kaevame siit alla poole, sest siin tuleb nähtavasti üks päris ohtlik maailm, kus ka teie näete, et võib olla juhtub, et mäng läheb huvitavaks. Keegi sai surma seal kuskil. Lõhkusime oma torchi ja rumalusega. Siin on midagi huvitavad. Huvitav, mis kivimis on. Kas see on metall või on see silver? See on silver. Oh, silver on ka hea. Väga hea, väga hea. Anna vinti mees. See on väärt kraam. Seda söö kahe suu poolega sisse. Tähendab, pane kotti. Nii. Nende juures ka midagi head on. No ei ole kui näe. Kaevame ennast lihtsalt alla poole siis. Seal vist läheb päris juba huvitavaks seal all. Muidugi karvane tunne.
noo , hakkame jõudma , hakkame jõudma , siin on mingi selline junn on vahepeal , ma juba näen . kuskil siin kohas on mingi asi . nii kaugel ma ei olegi veel käinud , aa , siin on mingi tavaline muda vist . ohoh , midagi punast on seal , näete või ? huvitav , mis asi see punane on , näete siin . mingi punane asi on seal . ma ei ole kunagi veel näinud elus siukest asja . selle vee kaevame lihtsalt ära , laseme siit välja meil selle vee . muidugi tuleb jälgida , et keegi ülevalt siin selga ei sõidaks . siin mul on potion , mille ma saan hopsti koju kohe , kui vaja on . siia peab panema ilusti nööri ülesse . on pärast hea ülesse ronida . kaevame augu peaaegu lõpuni . kogu aeg tuleb jälgida , et keegi ülevalt selga ei sõida . kaevasime augu läbi . paneme siia , siia ühe selle . nii , siit on auk läbi . nüüd laseme poistel siit vee välja . John , lase vesi välja . ai , ai , ai , tuleb see linnukene , näete , kas te näete sellist väikest linnukest ? see linnukene on omamoodi tegelane , see  see teeb sulle ka uut ja vana ja kõiki asju teeb . me saame selle vee sinna alla lasta , näete jah . ma ei tea , kas seal all on midagi väärtuslikku või ei ole , aga laseme selle vee sinna alla hoopis . vesi tahab siia joosta , peaaegu tahtiski . mis teeme või , teeme siia ühe augu ainult , siis me ise alla ei kuku onju . aga vesi läheb siit läbi . ja siia paneme tõrviku . siia paneme ühe plate veel , siis me ei kuku alla , selle teeme katki . ilusti vesi jookseb välja . hoppa digi . see ei ole mitte kena värk . nüüd te olete kuival seal . taina peal . hopstiki , ongi minu . nägite , mis siin on jah ? mina juba nägin . see on kopper , näevad , kus linnuke jäi kinni . kui nüüd siit läbi saab , siis ta muidugi enam ei ole seal kinni , aga . valesti tegime natuke . ma olen praegu siit alt kinni , et kui need linnukesed juhuslikult saavad sealt läbi , siis oleks nagu ikkagi turvatud , näete . me saame kopperoole , oi , seal on mingisugune mingi , mingid putukad , mutukad , kus on Toivo , kus seal on linde . Sannu ka . näe , jälle  see tuleb inglikene , kes saab õllule või kuidas see on see . nii ,
kuhu sa mind juhatad? Alla, sinna juhatad. Ah, sind kavaldaja. Tahab mind sõtta ajada või? No, kui sa just arvad nii. Me neid niisama saame lüüa siit kuidagi või? Giant Selli 100, palju linnal on 32. Ja see muidugi ütleb, et tule alla, tule alla. Oh, lindule saame pihta vähemalt. Väga hea. Näete, siin ka tuleb kasutada ära ümbruskonda enda ümber avalalt. Ah, niimoodi rullid ennast üles. See ah, oled ikka. Puitu on 37. Kuule, ma ei näinudki sind. Giant Selli on seal. Me head kraami siit. Hoho, me teeme mingid puutsad. Ah, siin oli kellegi maja kunagi. Ehitame siis selle maja kinni korraks. Ho, see on küll kõva teema praegu. Me leidsime kellegi maja siit. Näed, tahtis sisse tulla, ma võin kinni selle. Siia ma teen küll endale teise pesapaiga või nii öelda. Kas on puu või? Kuule. Kuule lind. Issand, kui palju stuffi siin on. Ma tule siia. Kus sa nüüd jäid sinna? Siin oli nii palju stuffi. Näe vaata, kus kiirustas kohe siia minu juurde. Näe tule uuesti. Nüüd sa jäid sinna ülesse. Joh, ei. Kas see on puitu ei ole? Proovime. Oh, ongi. Glowing mushroom. Aga mis siis see seal on? Selle kätte saama sealt. Glowing mushroom, kus sellest saab ehitada ka huvitama. Holy shit, vaata, kes sealt tuleb. Mingi tainas. Ah, siin on keegi tsivukine vend on ka siin või? Läbi paistab, black slime, sellest ma ei oleks siin peagu tähelegi pannud, saad sa aru praegu või? Oh, sind kavalat. See mingi slime oli ka veel, saad sa aru, ma ei pannud üldse tähe, meid on väga ohtlikud siin, meid ei näe ja... Üks damage teeme nüüd neile. Siuksed elukad. Okei. Okay. Ma ei nel, nägite, jah? Tänu varustusele ja kõigele. Ta on veel
paar puud maha, sest et kui me tahame siin nüüd ehitada, siis ma saan siis glowing mushroom ukse teha. Teate, kes siit tuleb? See on see uss, kes siit maalt käib. Aga me ei näe teda praegu millegi pärast. Aga nüüd ma näen seal all oli. Siia saaksime endale maja teha. Ja siit hakata mingid asju kaeva annama. See tunduks päris hea koht. Nüüd tuleb. Ei tuligi. Onneks see uss ei ole väga tugev. Palju siin kulge. Kus see uss nüüd on? Tulgu siis käigu ära minu juures. Teeme selle võitluse ära ja asja kõhel pool. Nii. No. Kaks gold coin juba. Osroks. Mul on päris tublisti plekki teeninud. Kirst on siin veel ja mushroom chest. Kuule aga paneks selle mushroom chesti siia endale. Ja siin me saame asju panna. Chain knife. Aha, tulid mulle majja sisse ja hakkad ülbitsema. Oot, nii moodi on sul lood. Mushroom wall. Noh, sealt nad sisse ei saa, aga nad saavad siit alt sisse lennatavad. Siit. Saaks nüüd maha võtta siit. Küll neid on ikka palju. Kas te jäätegi tulema? Tahaks siia chesti panna mingid asjad ära. Stone blocki võime siia panna. Clay blocki ja... Oh, mul on parem vibu. Horrible shroomerang. Aa. See on boomerang. Juh, ei nii. Kuule, ma lõhun oma maja selle aamriga ära sinu pärast, see siis tõi. Glowing mushroom. Mushroom wall. See on see minecart. Igast asja oleme saanud, mul pole neid olda. Näite, mis see teeb. Päris äge. Päris äge. Nii. Täitsa paev. See on päris vinge värk. Proovi nüüd ehita sinna üles, et ma saad lõhku on mennast. Oi, oi, saad tuleb mingi suur tegelane. Ma arvan, et seal on üks süda.
Ja et need taimed on häält teevad, kui nad tulema hakkavad. Ma ju ei oleks ju kuulnud. Oi, mingi järgmine spetsialist tuleb sealt juba. Kaugelt paugutama hakata, et siin ellu jääda. Ja meil ongi puudega bossim ka. Kõik. Mitu spetsialisti oli siin, nüüd see spetsialist ka veel jälle tagasi. Selge! Täita pael! Nüüd mul on siin mitu tegelast on ka kallal korra, aga ma ei taha neid. Äärmistist veel kasutada. No mine läbi. Ei, ja saingi surma. Täitsa vahe. Saavad siit alt sisse, et selle on ära lõhkuma siit. Julm, ma ütlen. Nägid, kus tulid ja jännud ja ennem järgi, kui ma olin lõpuks hävitatud seal. Heita pael. Nihuksed tegelased. Õnneks alati jääda koju nooli natukene. Ja armor set, mida selga panna. See oli karm. Kurra, ma olen kõik juba väga hästi. Ei, noh. Mingi tainas tuleb siia. No mida sa siin tuleb? Vähem proovime. Kas saab asjad tagasi? Kas te kujutate, kui pikk maa? Ma olin saanud ikka ülevalt seda kätte, seda kõrramuse südant, mis seal nähtavasti oli, sest mingi slaimid tulid nad, toho, toivo. Ja mul lihtsalt ei olnud kuhu enam põgena, et tulid nagu nii palju tuli neid täitsa hulme. Ma lähen toon oma asjad ära, siis ma vist sööma vaatan natuke edasi risk. No mis nüüd siis? Nüüd siit alla. Mida sa siin siiberdad? Ja alati peab olema teine rüügaasas, sest kui sul endal varurüüd ei ole, siis paljalt siit läbi minna. Joh, haidi, sa võid ennast kõrdi vigaseks lammutada siin. No näed, tuleb sulle slaim vastu, sa põhimõtteliselt ei teedale muidu mitte midagi, kui sul pole nooli. Tavalise mõõga või millegi. Forget it. Aha, uss tuleb. Saime tuli isegi pihta, hüppe pealt nägite. Vaps, see kõvad mehe olema.
kus sa oled nüüd? Saime pihta. Rahkule enne kui sa oled nad maha saanud. Mul ei ole eriti head kohta siin neid paugutada praegu ka. Peaaegu sai surma. Peaaegu sai vastu. Mul ei ole ju lõpmatuselt need looli. Järgmised slaimid. Oi, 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 mis teid kaks tükki tuleb? Täitsa pael. Mul nooli on 30 noot veel. Nagu juures olevalt pillit on näha. Siin mängus väga armu ei anta. Kogu aeg olema valmis, et kellegile pasunasse anda või ise saama või midagi. Julm, julm. Näed, ja juba tuleb järgmine. Kaevame siia augu ja võtame selle ära vähemalt. Näe, seal juba vennad ootavad ja mingi suur slaim on tekkinud ja... Majas rahvas ootab mind juba. Pean ennem teadma seda, et nad saavad sealt. Ma ei tea, et nad sealt trapdoorist läbi saavad. Kaevame siia selle augu, et saab vesi ära voolata. Salamander tekinud. Ei saa siit praegu veel ülesse, sest et põhja neil ära lõhkunud. Mis siis on siis? See punane. Me ei saa, kes ta lõhkuda. See ongi nii. Kui ma siia sisse saaks, kas see salamande tuleb siit trepist üles?
Mul pole nii palju ehitusmaterjale, muidu võiks ehitada. Kas ma sellest saan ehitada? Oh, saangi. Ehitaks siia endale silla. Ära jama nüüd. No ei saa tale pihta veel. Näiteks silla sinna, et nemad siit üles ei saaks. Tagaks vaikselt nokitsema siit kuidagi. Noh. Oi, teid on siin nii palju, mida. Joh, ei nii. Nii, kuus. Nii, siit nad üles ei saa, oleks vaja teiselt poolt ka ehitada. Nüüd ma selle venna siit maha saan. Ma saan siit sisse hüpata. Need hüppavad saad ka nüüd üles saa. Hüppa üles siit väike junn. Salamander on ka seal. Ma ei tea ju, kas need slaimid hüppavad sealt üles. Kui hüppavad, siis on mõige korras ka. Samas äkki nad oleks juba hüppanud. Ole asi. Ei, mul ei ole seda elu asja praegu. Proovime. Nii kus on potion, väheku potion. On mul kõik käes siin. On. Päästsin oma asjad. Okei. No ühesõnaga, nagu juuresõltavad pildit oli näha, siis peab kasutama igasuguseid nippe, et silmängus ellu jääda ja edasi jõuda. Aga mäng iseenesest on väga sõltuvustekvite või huvitav. Ma panen settings ja save. Kui sa asju poleks ära võtud ja paed save, siis on põhimõtteliselt kõigest ilma. Kui sa praegu paed save, siis on turvaline. Kõik hästi, kõik hästi. Kulge ka mõnus, nii et tulge proovige mängu, olge ägedad!